Şimdi bütün bu şeyler kerçek kronika. Ve mağaznı körsettik. Yani NKVD binası, bu tsirkniñ yanında olğan, şimdi Qırım pedneşirni anda yerleşe. O mağaznı men baya oğraştım saibini tapmaq içün. Neticede taptım da, bir ermeni adam, özünen degil, bir onen beraber çalışqan adamnen laf ettim. Şimdi bular alalar, ya ebet satın almaylar, buna kiralıqmı alalar, bir qaç yılğa ögüne ve anda artıq restoran quracaq olalar. Yani bularnı tutqan ve aprelniñ on yedisinde atıp öldürgen insanlarımıznıñ, yani tutqan yeri yarın ebirsi kün restoran olacaq. Böyle vaziyet. Yani içine kirip olamadım. Em de dediler, zaten anda bu qadınçıq tarif etse de, böyle ayrı-ayrı kameralar kibi bar edi, olarnı tutqan ayrı yerçikler bar edi. Şimdi bütün bularnı bular artıq yoq ettiler. Başta bir terence biraz kettiler, yüksek olsun dep, işte, terence kettiler, qazdılar, bütün bu şeylerni yoq ettiler. Bugün, yani, ne deyim, iç bir tahta, iç bir şey keçken adamğa bir, ne deyim, köstergiç, Osventsimler tura. Millionlarnen adamlar kelip de, bunı ögünde, bu deşetni köz ögüne ketirip de, bir ders alalar. Mında bu şeyler kerek yoq. Ne kömülgen yerleri belli, ne bile qıynalğan şu sorğu keçirilgen yerler, olarnı bile yoq ettiler. Nariman oca, bilesiz, men meraqlandım bu qurucı adamlardan, yani bu ermenige çalışqanlardan. Men deyim, ya siz bilesiz bu yerniñ tarihını? O dedi ki, bilem, dedi. Bu prorabmı, kimdir anda baş. Bilem, dedi. Amma bir şey yapalmayım. Bitti. Böyle vaziyet. Bu mağaznı. Şimdi Hakan ocanı kördik. Onıñ büyük selâmı bar epimizge. O, aslı da keçken sene olar bu film çıqqan soñ dernekte baya adam toplanıp, olar bunı seyret etken ediler. Em de Hakan oca o vaqıt anda da Türkiyede böyle bir merasim, repressiya qurbanlarımızğa bağışlanğan merasimni keçirgen ediler. Bu yıl bu tedbirimizden ilân alğanınen büyük bir mektüp yaza, bunıñ ne qadar müim olğanını qayd ete. İnşallah, men ümüt etsem, kelecekte biz daa kerçek, bunıñ Cemile oca filmde aytqanı kibi, kerçek terinligini, kerçek facia ne olğanını añlarmız. Şimdi daa bir, bilesiz, meraqlı bir fakt. Ebet, bu belkim de böyle rast kelgen bir şeydir, amma mına çıqamız çıqarmağa bu binanı, NKVD binasınıñ yanında turamız bu Polâkovnen beraber, yağmur yağa asıl da. Körünmey, amma yağmur pek küçlü yağa edi. Kettik Dubkige, yağmur yağa. İsmail ocanen beraber bütün bularnı, demek, apiske alğan evlerine bardıq. Osman Aqçoqraqlını, Asan Sabri Ayvazovnı, başqalarnı alğan evlerine biz bardıq anda, o yerlerni taptıq. Bütün bu çekimler devamında yağmur yağdı. Bir kere quru olmadı, mına. Ve, ebet, biz bir çoq böyle müddet devamında bunı çıqara edik. Meraqlı böyle bir, bilesiz, fakt. Qırımnıñ tabiatı da bizlernen beraberlikte. Biznen beraberliktedir, ebet. Şimdi Nariman oca maña böyle bir muracaatta bulundı. Men aslında keçken sene bir cedvel qurğan edim. Bu cedvelde em aprel 17 künü, em de yigirminci ve umumen otuzıncı seneleri bu sovet rejiminiñ zulumına oğrağanlarnı bir cedvelini, cedvelini men alğan edim. Ve şimdi bu cedvelde bir altmış, 62 qadar mende eñ körümli erbaplarımız bar. Yani men bilmeyim, şimdi olarğa nasıl biz pek de toqtalmaycamız ebet, amma men olarnıñ böyle bir resimlernen beraber, bir çoqlarınıñ resimleri bar, köstermege isteyim.